Bien, vamos a continuar con otro ejercicio de derivadas. Aquí tenemos una función f de x que dice 10 y está elevado a toda esta función seno de x menos e elevado a x y dividido entre 3x menos coseno de x. Bien, lo importante es detectar primero qué fórmula es la que vamos a usar para derivar esta función f de x. Y de hecho debemos utilizar aquella que dice que un escalar, que es la número 12, elevada a una función o a una expresión b, que para nosotros sería toda esta función que está como exponente, haría el papel de b. Bien, la fórmula de esta expresión nos dice que para encontrar su derivada va a ser igual a la derivada de b, es decir, a la derivada de toda esta expresión, ¿no? Que aquí la ponemos, la derivada de toda esta expresión, por la expresión a sobre b sin derivar. La volvemos a copiar la función 10 elevada a toda esta expresión sin derivar, por el logaritmo natural del número que está o del escalar que está como base. En este caso es el 10 el escalar que está como base, por el logaritmo natural de 10. Ok, para tener entonces la derivada aquí de f de x es necesario tener la derivada de esta expresión inicialmente. Entonces vamos a calcular primero esta derivada y luego reemplazamos en f'. Bien, pero para derivar esta expresión, detectamos que la operación principal es un cociente. Aquí tenemos la fórmula para derivar un cociente. Vamos a llamar u a la expresión que está en el numerador y vamos a llamar b a la expresión del denominador. ¿Qué nos dice la fórmula? La derivada de u, es decir, la derivada del numerador, que sería 0 de x menos e de x, hay que encontrar su derivada, por la derivada de b, que es perdón, por b sin derivar, que es la expresión del denominador, es decir, 3x menos coseno de x sin derivar, menos, dice la fórmula, la expresión u, que es la que está en el numerador sin derivar, es decir, seno de x menos e elevado a x, sin derivar, por la derivada del factor b, el factor del denominador, es decir, la derivada de 3x menos coseno de x, que lo colocamos acá. Muy bien, todo ello sobre el factor b sin derivar, pero al cuadrado, es decir, 3x menos coseno de x al cuadrado. Necesitamos tener estas dos derivadas iniciales para poder encontrar la derivada de este factor. Entonces, vamos derivando primero esta expresión seno de x menos e elevado a x. Vamos a derivar esto. Y la derivada de seno, usando esta fórmula para derivar un seno, va a ser igual la derivada de seno de x a coseno de x. Y la derivada de e elevado a x, con ayuda de esta fórmula, la número 13, sabemos que la derivada de e elevado a x es directamente lo mismo, e elevado a x solamente. Ahora, la otra expresión que hay que encontrar, la otra derivada de 3x menos coseno de x, sabemos que la derivada de 3x es directamente 3. Y la derivada de coseno de x, usamos la fórmula número 15, ¿no? Y de manera que la derivada de coseno de x es menos seno de x. Bueno, menos con menos se va a hacer más. De manera que la derivada de esta expresión será 3 más seno de x. Bien, reemplazamos ambas derivadas aquí en esta expresión, ¿no? Nos queda de esta manera. Fíjense que ya tenemos la derivada de este factor. Ahora, ¿qué nos falta? Que la derivada de este factor, que la tenemos acá en f', hay que reemplazar aquí. Reemplazando acá entonces toda esta expresión, que es la derivada de este factor, volvemos a recalcar, nos queda que la derivada de la función f de x, es decir, f', ya la tenemos aquí un poquito larga la expresión, que sería la derivada de esta función f de x. Muchas gracias.